Массане де дика хилда шун, хӀама де могаш дий. Цхьанне-шинне хаьттад сога WhatsApp чу, Instagram чу номер бӀаргайна, фу де йиш яр хой, иштта котамаш дӀаяхай, оаха котамаш дӀаяха ма гац тха когашта, аьнна. Иштта хьатӀехьа цар телефон. Е со малий ховш, аз фу де ховш, тӀехьа яц. Сайна ховр да, Даьла духьа. Фу, котамаш когашта Ӏоховш, яхкаш йола котамаш, цар дукха фуаш деш хилча, цар хьадуш дола фуа царна, цар дегӀацара кальцех, кальций дӀакъаста, дукха царна дегӀаца езаш йола витаминаш дӀачулгӀа цу фуий чӀора чу. ТӀаккха из фуий чӀора, оаш фуъ кхехкадича, фуъ кхарзача, из чӀор юха дӀаяла еза цу котамашта. Из цаӀ да. ШоллагӀа да, хӀанз доахана оаш луш йола дроблёнки, ер чакхдаьккха ялат. Вот цунах доахан вай телаш йола мел йий, из мел биъ-пхи бий, хьаӀаткхийда, хьаийца, е ши коан. Из Ӏочутесса мелача хила. Цунах из ялат дӀатеха, тӀаккха дрожжи кормовые яхаш я вайна, дукхаза аз дийца де дийцад, тӀаккха рыбная мука яхаш я вайна, тӀаккха мясокостная мука яхаш я вайна. Йохк царех уж витаминаш царна, эшаш яраш йохк царех. Уж дӀабӀарахьежа сай котам цаӀ ца екъаяр сона бӀаргагой, е ког айбаь латташ яле, бе дац шоана. Из ког хьалайбаь цаӀ латташ из яле из котам, из ког лазаш латт из. ТӀаккха цу сагот ду цун. Цунах хама дезац, цун дегӀацара витаминаш дӀакъаьсталга цу фуаш царна. Уж хӀанз аз дӀааьнна йола хӀама дӀа а техе, цхьацца бий, Ӏа е мел ши коан тоха аз, е биъ-пхи бий тоха, е иштта кхехка ши коан хьаийце, из де. Мелача хила иштта ер хьакийчъе е ведар, оаш царна дӀаелча, дӀатессача, уж хьаметтайоагӀа. Уж геттара чӀоагӀа хувцалу, астагӀа яр а хьаметтайоагӀа, Даьла къахетамца. ДӀаяха ца могаш яр а хьалгӀатта, геттара кӀалсалца ма гой. Но иштта дӀабӀарахьежача, из фуий чӀор йиткъалой, хӀанз оаш фуаш, оаш кхорзача хана, кхехкадеча хана, из фуий чӀор йиткъаенна хуле, хама дезац шоана, из ер уже дӀаяла езалга. Маьрша дахалда шо массаваргаза Даьла.